luka menganga lebar di antara kebencian yang ditebar. Air bau darah mengalir, membantai menyelimuti tabir, mengangkangi kebenaran, seolah benar yang mereka tegakkan. Sementara kebodohan lain terlahir, kata-kata sampah keluar dari bibir. Menegakkan keadilan, kata mereka, merasa di atas kebenaran sebenarnya. Yang tak sepaham adalah salah, yang tak seirama adalah melangkah. Menjual ayat untuk menyayat, kebodohan sudah terlanjur berkarat. Para petinggi menyeringai saat pencitraan di tengah bangkai rakyat yang terbantai. Tak masalah, masih mampu berjalan santai. Demi angka-angka perolehan suara, nyawa dan urani tak lagi berharga. Inilah negeri anarki yang di atasnya kita berdiri. Salah, benar menjadi samar. Jiwa-jiwa sudah terlanjur memar. Berharap pada siapa lagi, berpegang pada apa lagi. Yang harusnya mengajari justru membodohi. Yang menjadi penunjuk jalan justru menyesatkan. Hukum begitu mudah menghukum. Keadilan membabi buta mengadili. Tak jelas mana kanan, mana kiri. Semua begitu mudah dibeli. Semua ingin merdeka dengan kekerasan yang disebut kebebasan. Angkuh saling berkuasa, merasa tak tersentuh apalagi teraba. Satu kesalahan menjadi 10 di mata media, ditelan mentah-mentah oleh segerombolan bingung tanpa gembala. Tak jarang dada kita sesak akan berita palsu atau ribuan pembenci tanpa mengenali lebih dulu. Di sini semua mungkin terjadi. Dibodohi pemegang kendali. Mayoritas tak selalu berkualitas. Minoritas bisa saja menindas. Banyak yang tak membaca asal percaya. Fanatisme fana membabi buta. Menjadi buta dan tuli. Menjadi sombong tak peduli. Asal melangkah tanpa tahu arah. Duduk mengekor seperti sapi perah. Belas kasihan hanya untuk yang meminta. Kebenaran hanya bagi mereka yang mengiba. Lakukan saja tak perlu bukti nyata. Mintalah pada media yang memelajukan diri demi berita.